To chepang-e ne he. Bang chepang-e, motor thai dun lam ni. Nomor he. Rat ta nangpapalang nang. Pen he, eso ingki ta mane chu-et titi laso alam lo ne. Ong atum he me ladak si lang sa khikhi pu ya. Jo, lapu ya ta. Ha ha. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton han ta, अबे जल्दी बोल। Laso ningkan ejutlo mati ho. Dei ho, masi he. Adap me akardom dei ho. Lapen bang family, non abangke kopisi klem ma, kopisi dai ma, lapen kopi pusi ning arong arlo ma pulo tangte. Ningkan ban kejutlo, laso ningkan ma kejutlo, lasi. Okay, bye bye lo laso ningkan han bang dei ho. Lapen bang, non bang, netum me ong atum hem si do, lapen hem ke ave dei. Atumi he, ladak ong atum along vangjui pu ya le he. Masi non abangke ong atum bang hem abang ave, ha dongka jui dam tho, mane ne ningkan ban he, mane adon rap he, mane kachijui dam pare non bang, netum bang an choponpo jatpo pare hem dampo pu ya le he. Laso ningkan ke bye bye lo dei ho, angton han ta next years bang le ako welcome lo dei ho. Oh, so okay, don dum te yo. Adap prang a-scenery bang lapulo. Adap prang prang yo. Kangsam ong. Yo. Ingsampik an ho, lapu netum hinalo pulo tangte he. Don atum ya ta ekdom. Ini last December lo. Don atum. Latum me ha theng eno si khana chui tho. Don atum, latum ke. Okay, don atum, te mane non abangke emhang he, chingmur dam bok bok lang pu ya lo. Lapu hem asor ta non si kethur lang, lapen non abangke emhang chingmur dam bok bok po pare. Hajira chodampo jatpo pu ya lo. Lasi mane ningkan ban pute hedi. Hem rit ta avedet masi yo lapulo. Hajira ta chodam nang re. Ha bang bang atum ke ha party chot ho, ok chot ho, lason lok lo. Okay, don atum te, non abangke emhang chingmur dam lang dei. Yo, lapulo pulo tangte Hanserong. Hanserong dopik an ladak ong atum hem bang he. Dai te. Chingmur dam lang. Oh, kangsam he don atum. Oh, ingsampik an ja ho. Arni ta, non ta vangvepin lang, time bang 8 o'clock yo, non ta. Inghun ke-ong thulok thu ke chethan jok thlolo. Okay, don atum yo ladak ong atum hem me ladak si lang sa khikhi pu ya jo. Best thupik an lo. Lahelo yo, alang abangke. Lalo. Emhang chingmurpo pulo yo. Dongkol system yo. Dak bang e. Lahelo dongkol ta yo. Dak pensi pampo. Are yo. Oh ya. Yo. Dongkol ya. Masi he. Mane la dongkol alang bang e isi pen e, mane kaphere meme ta do, isi pen e akeme ta do. Mane kaphere meme ba kopi pulo ma pulo tangte hedi eso ba ter pikpik lapen he eso ingki ta mane chu-et titi laso alam lo ne ba, la dongkol alang phere bang he. Eson pen bang akejoi lo pulo tangte labangke. Ephoi hut det jat det lo pulo tangte lang e iksi un-elo pu ya lo. La dongkol along bang he. Okay, don atum te, non bang to. Ha hem an dun sina ho an chopo jatpo hajira dam nangpo pare. Dei ho, angton han ta. Jo, lapu ya e. Adap prang prang, mai bol kelem. Lok current ta off ela. O Karpi. La current off check the dei. Mira pule langme me yo. Don atum. Lapusi langme lang. Lapulo. Lapusi. Yo, langme o dei, amir apu he, arloso atum me aning dok pikpik ko bon laso amir bang ho. Yo, langmepik pa. Oh, so okay, don atum han chotun lok lo yo, non bang e. Ingbui nanglang ho hanta. Alam bang kopi pusi neli han chotun verlo ma pulo tangte di. Hem asor bang han ketun tun he. Nangpasekpi hok mate. Ingti nangpadokpi ang jo ahut pen ke he lason son lasi. Methang si han chotun pon rong titilo. Don atum. To chepang-e ne he. Bang chepang-e, bo to thaidun lam ning le. O thaidun melo. Rat ta nangpapalang nang pulo. Oi, ti. Okay, don atum, langme ma langno ma, jo la aber comment section box along he. Nangthan den dei, koson ma. Jo, korpi chepang-e lo, non bang. Oh, Puja ke an cholok lo boko. Kopi han lo Puja. Oh. Nang othaidun ri. Nang othaidun melo ko, nangta. Ningkan ban bidai lo jo. Anang se tho, don atum. Ningkan ban humoi anang se ning di Puja. Okay, don atum te. An chol lo jo, mane non bang. Han ma pipi han ma pulo tangte ethang ma alu, ethang ma hanserong, ethang ma buti. A few moments later. Okay, don atum jo, amo, muri ladu namdun tho masi he. Kecho lok lo labang he. Pulo ong ulang ma. Ongpik lang jo. Okay, don atum la ta nanglitum apharman lo, ningkan aban mati di, lasi lo. To mo la aber comment section box lo, nangpi den dei ho, angton ta. Jo. Non bang an chetang-et jat-et he di, hem dampo pu, kachethikpo pu ya lo ma labang jo. Ha, muri ladu si nangchodun thuro. Okay, don atum jo, hala, atu ve he, ha hem pen chevan api lo jo, la, ako hem chepon thupo pulo. Ingsampik mati di, lasi lo. Api ladak ta kedo kedo lo he, ja sita kangsam kaphere pu ya lo jo, mane mo ingsam are na pu ya he. Okay, don atum te non bang api lahai bang du-et jat-et lo, non bang ke, kedam. Wah, chelonpik lo. Okay, don atum non bang extension cord ta pon thu nanglang jo. La, current lo. Dak ong atum hem avedet ma san en lo bo. Cholo. Bang velo gana. Charger, charger. Ahelo jo extension cord. Lo tangte chut-i adhai he. Laso polo le extension cord. Okay. Lake. Super bike lo ke. Bo pakeng down e bo pata asai. Super bike ta ho. Super bike ma mong ta ha bis ni chuk na. Ha? Ha bis ni chuk ha. Oh, samping, tu dia nang Da. Da, da. Okay, don atum te non bang ha hem an chingjok thupo pu ya lo. Atu beta video bang shooting tung lo sita ingting o ma he di la a quality bang he. Meme det titi lasi shoot sedet lo. Okay, don atum te, non bang hem nangle lo. Jara le jo. Lake. La Puja pai lo. Oh, jo. Puja ke hap pon si do. Lapen ajat chibi dam-etpo. Pare, hajira dampo dei ha. 72 hours later. So, hello family. Oi. Angton hanta arning sama kardom dei ho lapen my family. Non abang ke ne hajira pen nangleng-et jat-et lo. Pare jo, lapu, la Puja atum lo pulo tangte kangsam lok lo. Non malom ning arong oho dei ho. Hala super bike le heno dak pusitame he di. Alam bang ningkan ban abang mane kabidai do ning mati di. Don atum. Lasi mane mo penap 1 tarik, January 1st, 1 tarik arni si ining karong dun lang dei. La mo nanglitum nangthek-un longlo. Nangthek-un longpo. Aber comment section box along nangpinon dei. Hello don atum te non abang ke ne lang chinglu dampo ya dampo pare. Kijui-un chalo jo. Free lo. Hajira dam-et jat-et lo jo. Ekeng keter he. Akelok along pen lo seta ke-ik cheman detlo dei. Okay, don atum ante non abang lang chinglupo pulo jo, laso tripod ta ot ponlok lo, la abang a video nangpasut dunbompo pu ya le. Amatsi la tripod abang van nangkoklo, mane nai sut dunji arleng avedet. Oh God, kangsam eh. Ningkan ban eh lang chingluvek ning tho dei. Don atum. Lapen he dei, laso camera he. Nangdodun joitu dei ho. Dei camera dei, nangdodun joitu ne lang chinglu ho. Jo, la puja ta. Ha ha. Kangsam he, a time lo pulo tangte 4:30 lo dei non eh. Ingsam, ingsamse ma lake nanglitum chinilo ke. Oh no. Dei camera dojoi dei, ne lang chinglu ho. Ai pu ima puja. Ai. Bye bye. Bye bye li, Happy New Year puno. Happy New Year. Okay guys, non abang eh lang chinglupo dei ho. Angton nanta. Samong. Okay, don atum ante non abang eh lang chinglu tang alo jo. Hem asor lo pulo tangte. Hala hormu lahai he, kangthi to. Lasi, a reaction ma nanglitum aphanta nangchepaklanglo. An ma edit ta chekor plot plot ajong dolo ho dei. Video shoot ali. Nang he, nangchinghonpik ma nephan he. Okay, la puja ta he, nephan nangchinghon o tho. Don atum to, lasi nanglitum ta he dei, nangchinghondunpo pusi ning chethelo dei ho. Te Angton aphanta non abang ne dress up la. Yo. So, okay, don atum te non abang ke lang chinglu et ajat et he. Amatsi next a vlogs abang ke nungve mat le he, laso video abang ke a lens ane ding ret lo. Lasi laso vlogs abang he. La-an si ingtonkoklo, next a vlogs abang thuye abang ke, ajo khana cho dei, mane, ningkan ban he, ningkan ban bidai. Family pen, netum la family pen an chalo jo, mane he, lasi khana chui pu lapen. To ante la-an helo vlogs la to. Dei, next vlogs along le ako chetongthu pame nang dei, don atum.